Sannar gjafir UNICEF. Skýrgámur. Skýrgámur allt það veit sem skaðlaust að eta. Lækningar vel að sér og rétta líkn að meta. Gegn mislingum og mænusótt og móti öllum þrautum. Börn jól hann gleður senn með bóluefni í sprautum. Köftu jólagjafir sem bjarga lífi barna á sannargjafir.is. Þín hjálp skiptir máli. UNICEF. Lindex stoltur styrktaraðili UNICEF.